Qeqertarsuup Tunuanut Qimusseriarsuarmullu qernertanik qilalugartassiissutit Naalakkersuisunit ilaneqarneri Aasianni Ilulissanilu piniartunit nuannaarutigineqarput. Naak ilaatigut pisassiissutigineqartut sullugineqaraluartut. Kisianni annikiginartorujuupput piniartoqassuseq eqqarsaatigalugu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angutit pingasut arnarlu ataaseq hashimik 6 kiilomik Danmarkimiit nunatsinnut anngiortumik eqqussisimasutut tuniniaasimasutullu politiinit unnerluutigineqarput. Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliaq ataasinngorpat aallartinneqassalluni. Unnerluutigineqartut ilaat Royal Arctic Linep umiarsuaataani inuttaanermini Aalborgimiit Nanortalimmut hashimik anngiortumik eqqussisimasutut ilaatigut unnerluutigineqarpoq. Haship tuniniarneqarnerani 2,7 millionit koruunit missaanniittut iluanaarutaasimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasat ilaatigut umiatsianik, biilinik, elektronikkinillu pisinernut atorneqarsimasut unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Unnerluussissutit pisimasunik 14-inik imaqarput, ilaatigut aningaasat hashimit isertinneqartut taxasinermut atorneqarsimasut unnerluussummi atuarneqarsinnaalluni. Nunatsinni ikiaroornartumik hashimik tuniniaaneq aningaasarpassuarnik isertitsissutaasartoq politiit 2017-imut ukiumoortumik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. Hashimillu atornerluisoqarnera Kujataani aamma malunnarsigaluttuinnartoq kommunimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata arajutsisimannginnerarpaa. Nunatsinni politiit siorna 2017-imi hashi katillugit 71 kilo arsaarinnissutigisimavaat, aningaasallu 4,5 millioner koruunit aamma arsaarinnissutaasimallutik. Kujataani Nanortalimmi Qaqortumi Narsami Narsarsuarmilu siorna 2017-imi hashi 4,5 kilo arsaarinnissutigineqarsimavoq, aningaasallu aamma hashimiit tuniniaanermit isertitaasorisat 368.252 koruunit arsaarinnissutaasimallutik. Kujataanilumi aamma ikiaroornartumik hashimik atornerluinerup annertusiartornera Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata arajutsisimannginnerarpaa. Aappi, tassa meeraluartumik suliniarnitsinni maliginiartaqaarput. Inuiaqatigiimmi ikittunnguummata iloqutariit iluanni hashimik atornerluisoqaraangat maluginiarneqanngitsuugassaasarsimanngillat. Inuiaqatigiit ikeqigatta piffinni ataasiakkaani ajornartorsiut taanna annertoorujussuuvoq, kinguaariit iluanni nangittutullusooq ingerlaartuusoq maligisarparput. Kommune Kujallermi aamma inunnik isumaginninnerup iluani sullissisut iloqutariit akornanni haship ajornartorsiutaanera maluginianngitsoortarsimanngilaat. Sullissisuninngaanniit oqaatigineqartarpoq. Ilaqutariit sullitat soorunami oqaloqatigineqartarnerini sullinnerinilu ila maligineqartarpoq ikiaroornartut imigassarlu annertoorujussuarmik suliniarnermut akimmiffiliisartut. Hashi nunatsinni akisoorujussuuvoq. Politiit naapertorlugit grammi ataaseq 1000 koruunilersinneqartarpoq. Tamannalu ilaqutariit meerartallit malugisarsaqigaat Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata aamma naatsorsuutigaa. Pisortanik aningaasat tunniunneqartartut ilarparujussui tamakkununnga atorneqartarsimassapput. Aamma suliffeqartulluunniit akornanni ila amigartuulertarneq taanna ulluinnarsiutaavoq. Ineqarnermi ila akiliiniarnermini allaat akimmiffigilertarlugu. Kommune Kujallermilu inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua inuusuttunut kajumissaarivoq. Neriuttuassuuvoq soorunami, aamma neriuutigeqaara uanga siunissami inuusuttortatta ikinnerujorujussuit tamanna tassami atigarilissanngikkаа. Qeqertarsuup Tunuanut Qimusseriarsuarmullu qernertanik qilalugartassiissutit Naalakkersuisunit ilaneqarneri Aasianni Ilulissanilu piniartunit nuannaarutigineqarput. Naak ilaatigut pisassiissutigineqartut sullugineqaraluartut. Iluliarmiu aalisartoq piniartorlu Willy Abelsen qilalukkanik qernertanik piniarnissaminut piareersimalluni silaqqissiiginnaleqqavoq. Aajuku tikivillunga tikippaanga. Naalakkersuisullu ilaatigut Qeqertarsuup Tunuani qilalukkanut qernertanut pisassiissutinut ilasinerat nuannaarutigaa. Tassa qujanarpoq pisassat ilaqqinneqarmata, taanna ilaqutariinnut ataasiakkaanut soorunami malunniuttussarujuuvoq ingasammi juulleriartorneranilu. Aasianni aalisartut piniartullu aamma immikkut pisasseeqqittoqarneranut qujamasupput. Taamaattorli. Kisianni annikiginartorujuupput piniartoqassuseq eqqarsaatigalugu. Tamaani 400, maanna nalitsinniinnaq piniartut 400 missaanniinneri eqqarsaatigalugu 20 amigarujussuarami. Qilalukkat. Immikkut pisassiissutigineqartut kommuninut marlunnut agguaanneqartut. Tallimanngornermi nalunaarutigineqarpoq. Tassa 12 Kommune Qeqertalimmut, 8-1 Avannaata Kommunianut. Taamaattumillu ingerlaannaq nungunneqarnissaat piniartunit aarleqqutigineqarpoq. Soorlu eqqarsaatigalugu aqagu sila alianaajallanniaruni ingerlaannaq tamakkerneqassapput. Taanna ila annertunerusumik pisassiilaarsimagaluaruni suli qujanarnerussagaluarami. Taavalu isertitassaqarniarnerup tungaatigut aamma suli iluaqutaanerussagaluarlutik. Taamaakkaluartorli. Orsersoreernikuuvunga aqagu silagissappat soorunami ujaasissuunga aamma arlaleriarlunga akiannut ikaaqqaarnikuugama piareeqqavunga silagissinissaanut. Naak qilalukkanik qernertanik pisasseeqqinneq nuannaarutigineqaraluartoq Pinngortitaleriffimmiit akerliupput. Innersuussutigineqartummi saniatigut pisasseeqqinneq qilalukkanik qernertaqassutsimut innarliisinnaasoq taakkua naliliipput. Det er jo et problem, fordi, altså, rådgivningen er jo sat til at Ajornartorsiutaavoq. Siunnersuisarpugummi qilalukkat qernertat amerlassusaat aalaakkaasuutinniarlugu imaluunniit arriitsumik amerliartornerat illersorsinnaaniarlugu. Amerlanerusunilli pisaqartoqassappat ikilinissaat naatsorsuutigineqartariaqarpoq pingaartumik Qimusseriarsuarmi. Tamaanimi qernertat amerlanngillat ikileqqittussanngornerilu isumassarsiatsialaanngilaq. Qilalukkanilli qernertanik pisasseeqqittoqartariaqarsimasoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Nikkulaat Jeremiassenip maanna nassuiaateqarfigaa. Taassuma nassuiaatigaa qilalukkat qernertat takkusimaarnerani qaleralinniat ilaatigut piisassinnaasarmata piniartut aalisartullu inuussutissaqartinniarlugit pisasseeqqittoqartoq. Sumiiffinni marlunni qilalugartasseeqqinneq Pinngortitaleriffimmit isornartorsiorneqaraluartoq qernertaqassutsimut akornusinavianngitsoq naalakkersuisup oqaatigaa. Taakku uumasorsiut misissugat soorunami ataqqivagut, kisianni aamma atuisut ilisimasaat aamma nalingalugit aaqqissuussariaqarpagut. Qimusseriarsuarmi qilalukkat qernertat 2014-imi kingullermik kisinneqarput, aappaagulu kisinneqaqqissallutik. Qernertallu ukiuunerani kitaaniittartut 2012-imi kingullermik kisinneqarput, tassani aamma Qeqertarsuup Tunua ilaavoq. Isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Tusaannga 2019-imi atuutilersussaq pillugu tamanut ammasumik Nuummi kulturikkut illorsuarmi Katuami januaarip 23-ani saqqummiutissavaa. Oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Tusaannga normu aalajangersimasoq meeqqanut inersimasunullu sianerfigineqarsinnaasoq, oqarasuaatinullu angallattakkanut normu ataaseq allaffigineqarsinnaasoq pilersinneqassasoq isumaginninnermut aqutsisoqarfik paasissutissiivoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu oqarasuaataat 134, inersimasunullu kingunerlutsitsisunut siunnersuisarfik 141-mik normulik sianerfigineqarsinnaasullu allat atorunnaarlutik normumut ataatsimut kattunneqassapput. Ammasarfiillu sivitsorneqassasut isumaginninnermut aqutsisoqarfimmit aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni silap issangiarnerata kingorna sermersuaq annertuumik aakkiartortoq silap pissusaa pillugu ilisimatuut naliliipput. Sermersuup aakkiartornera ukiut kingulliit 20-t ingerlaneranni sukkatsipiloorsimasoq ullumikkut ukiup ataatsip ingerlanerani 25-50 procentimik annertunerulerpoq. Kalaallit Nunaanni silap kiassusianik nillertigineranillu uuttortaasarneq 1873-imili aallartinneqarmat sermersuaq aatsaat taamak aakkiartortigisoq ilisimatooq Jason E. Box aviisimi Jyllands-Postenimi taamatut issuarneqarpoq. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut marluugaangata ataaseq ilinniakkaminik taamaatitsiinnartarmat politikerinut, rektorinut, Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisunut ilinniartunullumi isumakuluutaanngitsuunngilaq. Sunali peqqutigalugu unitsitsiinnartoqartarnersoq paasiniarlugu Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi rektori misissuisitsivoq. Ilinniartut taamaatitsiinnartarneri sunik peqquteqarnersoq paasiniarlugu maani Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi rektori sociologimik, tassa inuiaqatigiilerinermik ilinniarsimasumik siorna misissuisitsivoq. Ilinniartut taamaatitsiinnartarnerannut inuttut atugaat peqqutaanerpaasartut misissuisitsinermi siorna aggustimi tunniunneqartumi paasinarsivoq. Taamaammallu Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmit ajornartorsiut iliuuseqarfiginiarlugu assigiinngitsunik iliuuseqarput. Soorlu ilinniarnerup saniatigut ataatsimoortitsilluni aaqqissuussisalernikkut, kollegiani sulisut amerlinerisigut, psykoterapeutimik, tassa tarnikkut katsorsaasumik, ullup affaannarmik atorfeqartitsineq sivitsorneqarluni ulloq naallugu sulisartumik atorfinitsitsisoqarpoq. Ilinniartut taamaatitsiinnartarnerinut misissuisitsineq iluaqutaasimanersoq Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi rektori aperigatsinni ima akivoq. Jamen, det synes jeg, altså, jeg plejer at sige, det er jo ikke nogen trylleformular, men det er i hvert fald noget, der har gjort os klogere på, hvorfor elever, de falder fra. Kisianni sooq ilinniartut taamaatitsiinnartarnersut paasivarput. Taamatullu sutigut iliuuseqarsinnaanerluta aamma suut iluaqutaasinnaasut paasillutigu. Ilinniartut aallartikkaangamik affaasa missaat inuttut ajornartorsiuteqartut nalunaarusiami erserpoq. Takusinnaavarpulli iliuuserisimasagut aallaavigalugit ajornartorsiuteqartut taamatullu aamma taamaatitsiinnartartut ikinnerusut. Taamaattumik qularinngilara ilinniakkamik naammassinnittartut procentiisa amerlanerinut iluaqutaasoq. Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut ilinniakkaminnik unitsitsiinnartartut ikilisinniarlugit suliniuteqarnerani inuttut atukkanut ikiorsiinermi siuarsaanerup saniatigut qallunaat tuluillu oqaasiinik immikkut ilinniartitsinermik neqerooruteqartalerpoq. Angela Merkel Tysklandimi partiit annersaani CDU-mi ukiuni 20-ni siulittaasuusimasoq ullumi tunuarpoq. Einen Beitrag zu leisten. Bayernimi Hessenimilu ukiaq qinersisoqarmat partii kinguariareersorlu Merkelip tunuarniarnera paasinarsivoq. Naak partiimi siulittaasuujunnaaraluarluni Merkel 2021 tikillugu Tysklandimi kansleriuinnassalluni nalunaarutigaa. Es war mir eine Ehre. Herzlichen Dank. Colombiami illoqarfiit pingaarnersaanni ilinniartorpassuit isummaminnik ippassaq nittarsaasipput. Ingerlaaqatigiit pisortat ilinniartitaanermut aningaasaliinerusalernissaat kissaatigaat. Ilisimatusarfiimi pisortanit ingerlanneqartut nungungajassimaneri akerliusut isornartorsiorpaat. Total, destrozada, ya no hay nada, ya no queda nada. Ajorluinnarpoq, pisortammi ingerlataannik ilisimatusarfeqanngilaq, ilinniartitaaneq suusapajaneqarluinnarpoq, sorsunnerunngippat aningaasaleerusunngillat. Taamaattumik akerliuvugut sorsunneq pinnagu ilinniartitaanermut aningaasaleeqqusigatta ajortuliortutut inissinneqarpugut. Nunatsinni orpiit decembarip aallaqqaataani adventilluunniit sapaataasa siullianni ikittarigut Tuluit Nunaanni politikerit ulapinnersarigunagaasa, tassa ministeriunerup silatimini orpik ippassaq ikippaa. Eqqamini peqatigai meeqqat pingasut ukioq manna immikkuullarissumik suliaqarsimasut. Dexter, Amelie and Chloe are here with me. Haluukkut tamassi, orpiup ikinnissaanut takkussinnaagassi nuannaarpunga. Dexterip Amaliap Chloellu peqatigisinnaamannga nuannaarpunga. Taakku juullimut pilluaqqussusiornermi unammisitsisoqarmat ajugaasuupput. Taamaattumik pilluaqqussutit assigiinngitsut pingasuupput. Juullisiorluarnissassinnik kissaappassi. Three, two, one. Lions Club Nuuk ukiunik 40-nngortorsiornera nalliuttorsiutiginiarlugu Dronning Ingridip napparsimavissuani meeqqanut immikkoortortaqarfiup nutarsarneqarnissaanut 100.000 koruuninik tunissuteqarpoq. Meeqqat uninngavigisartagaat iseruminarsarnissaanut aningaasat atorneqassapput. Jamen, her får vi jo blandt andet brug for nogle nye reoler og skabe. Vi får brug for nogle nye legeborde. Og Aningaasallu Lions Club Nuup tunniussai ukioq ataaseq qaangiuppat atorneqassapput, tassami Dronning Ingridip napparsimavissuani meeqqanut immikkoortortaqarfimmik nutaamik ukioq ataaseq qaangiuppat pilersitsisoqarsimanissaa pilersaarutaavoq. Tamannalu pereerpat 100.000 koruunit Lions Club Nuummiit aningaasaliissutaasut meeqqanut immikkoortortaqarfiup iseruminarsarnissaanut atorneqassapput. Pequtillu ukiut 40-ngajaat pisoqaassuseqarmata aningaasat atorfissaqartinneqarluartut Dronning Ingridip napparsimavissuani meeqqanut immikkoortortami peqqissaasuuneq Anne Birgitte Jensen oqarpoq. Lions Clubs penge, de skal bruges til nye borde og møbler til børnene og til Lions Clubimiit aningaasat meeqqanut pequtinut soorlu nerrivinnut nutaanut atorneqassapput. Illullu iluanut kusassaatinut kiisalu saagunut nutaanut atorneqassapput. Taamaalilluni najoruminarsiniassammat. Aningaasat Lions Club Nuup assigiinngitsutigut suliniuteqartarnermini isertissimavaat, soorlu ilaatigut juullilernerani bingortitsisarnikkut. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Qanoruumilu sapaatip akunnerata ingerlanerani aallakaatissimasagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaammata. Ilaqutariinnut aliikkutassiaq toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqartartoq, tassalu Unnugiaq, erniinnaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.